Almusal ang paksiw. Paksiw na tulingan. Ayan na, tumutong na. Oh. Sarap yan. Ito yung dakdakan. Pisngi. Maskara ng baboy. Ito. Dilata. Ito man. Ulay na pa yan. Minit pa. Kaya sarap ng paksiw. Lagyan ko lang taba. Yan, tutong na. Kinuskus ko yung kaldero. Meatloaf. Tulingan. Ito lang handa namin yan. Pancit 1/4 kilo. Saka tinapay yun lang. Sa New Year. Kalating kilo daw may merit. Kalating kilong pancit saka itong tinapay na kalate. Pwede nyo yan. Tapos 2 alak. Isang pinya. Tapos itong gulay. Naupo. Ayan, yun lang handa namin sa New Year. Kaya 2 hiwa ng paksiw. Yun lang.